بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. ТӀаккха вай тахана хӀора шинарин дийнахь хуьлуш йолу эфир ю, хаттар-жоп олуш йолу. ТӀаккха АллахӀан пурбанца хӀара эфир дӀахьур ю вай. Шайн хаттар долчо хӀокху Telegram приват чу даийта йиш ю иза. ХӀокху канал чохь куьг айина, хаттар дан йиш ю иштта, тӀаккха YouTube чохь хаттар дан йиш йолуш ду вай. Иза экзема волуш куьйгах цхьа пӀелгаш хӀума яккха а яккхий, юкъара цӀийр юьлуш цхьа. Цхьа жима цамгар тайпана ю. ХӀаъ. Цхьа дагахь доцучу хенахь хьо ара волуш, и пӀелгах цӀий дале наггахь хуьлу и цхьа. ТӀехь кара доцуш. ТӀаккха иштта нисделла сан чу веъча тӀера сан свитер дӀаяьккхина, сан кош дӀаяьккхина, дӀаяьккхинчул тӀаьхьа бен ца хиъна суна сайн пӀелгах даьллий. ХӀинца мичахь хьакхаделла ца хаьа суна, цхьа жиммал мичча пхьуьйшах хьакхаделла хир ду иза. Хьагуш хӀетте-ветте дац, важа йоккха свитер ю, Ӏаьржа басар долуш. ТӀаккха масала иштта хӀокху хьакхаделла хир ду-кх аьлла, и меттиг яц, и кхузза йитта а йитина, юха машена чу кхоьссича иштта. Сан тешам болуш цӀена, юха ламазан цӀена хир ю иза, муха хир яра те? Цкъа делахь, цӀий нажас ду я дац аьлла Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бу хилла вайна ма-хаъара. ТӀаккха и нажас ду аьллачара а цхьаьна, и кӀеззиг долу цӀий дуй, масалан, ахьа ма-аллара, оцу экземах хуьлийла иза, я цхьа царапинах хуьлийла иза, хьадолуш цхьа кӀеззиг долу цӀий ду-кх иза. Ӏадатангахь дукха лоруш доцуш дерг ду-кх иза. Ӏадатангахь дукха муьлхарг лоруш ду, оцу, масалан, дегӀан меженна тӀе гӀула вахьа Ӏенаш дерг ду-кх. И дукха, ша Ӏадатангахь дукха лоруш доцуш долу цӀий, иза цуьнан цхьа а новкъарло йолуш хӀума дац иза. Бедар тӀехь иза далахь, я, масалан, куьйга тӀехь иза далахь. ТӀаккха иштта оцу юкъа догӀу, ахь бедар йиттинчул тӀаьхьа цуьнан асар юьсий, масалан, оцу цӀийнан асар, и асар хилар хӀума а дац. ТӀаккха, масалан, хьатта и цӀий билггала, хӀоцунах ша дуккха а лоруш долу цӀий царна и бедар бехъелла елахь а, ахь и цӀа йиттичхьана тоьуш ду иза, кхузза йитта а, я оццул къахьега оьшуш дац цу тӀехь. Валлаху аӀлам. Дика ду тӀаккха. Алла реза хуьлда, дика. Амин. Алла реза массарна хуьлда. Абдулвахид, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Муха ду хьал? Алхьамдулиллах. Дика Ӏаш ду, Аллахьан хастам бу, вайгахь хӀун ду? Могушалла муха ю? ХӀума дац. Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду. Со хӀун гӀатташ ву? Хьайнца мархи бутт бу вайн, алхьамдулиллах, тӀебогӀуш. Мархи баттахь и хьиджама мега я ца мега, цхьаболчара мега олу, вукхара ца мега олу. Аша хаттар жоп делла хир ду цунах суна хӀинца, хаза ца хеза, цунах лаца яла, Алла реза хуьлда. Алла реза массарна хуьлда. Хьиджам нагахь санна, цунах хьан марха дохарна, цунах цхьа зе хир долуш дац, дуй, цхьаверг муха хуьлу. Цхьаверг, цӀий даьккхинчу хенахь эсахволу-кх иза. Маллой дӀаволу иза, дуьйна тӀаккха цхьа ламаз, марха дохо дезаш хьал хуьлу. Иштта и хьал хир долуш дацахь, проблема йолуш хӀума дац олу иза Ӏеламчу наха. Марха долуш хьиджам яр. Амма волахь дерг, тӀаккха ларвалархьама, оцу хӀуманах ларвалархьама иза, сарахь я буьйсанна юкъахь, масалан, хьиджам яр волахь дерг иза ду. Мега аьлча, мегаш ду иза, нагахь санна, и бахьана долуш хьан марха дохо дезар дацахь. ДОСААФ олучу автошколехь болх бан мега аьлла. ДОСААФ боху Добровольное общество содействия армии, авиации и флоту аьлла. ТӀаккха цигахь Ӏедалан белхалой Ӏамабар хуьлу боху. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والله أعلم. Нагахь санна вайна цхьа хӀума хаа деза. Вай, как правило, хьаэца йиш ю-кх иза бакъо санна дуй. Иза хӀун ду аьлча, муьлхха а шегахь ислам динан мостагӀалла хуьлуш долу хӀума, я къинош леторна гӀо хуьлуш долу хӀума, иза цхьаллигора цхьаъ мегаш дац иза. Нагахь санна хӀокху хаттаргахь ма-хиллара, и ДОСААФ бохуш ерг, оцу ДОСААФехь болх беш волу инструктор эр ду-кх вай, суна дагадогӀуш автошкола яра цигахь, делахь а нагахь санна кхидолу белхаш цигахь дан дезаш делахь, масалан, арми воьдуш волу стаг кечвар хуьлийла иза, я кхидолу, ца хаьа суна, цхьаболчара оцу юкъа догӀу боху, воспитание лояльности государству аьлла. То есть керстанехан махкана керстанийн махкан гӀоьнчий хуьлуша, оцу кепара и белхаш цигахь дала, и бусулба динан, тӀаккха бусулба шарӀан дуьхьал долуш долу хӀумангахь гӀоьнчий цунах хуьлуш валахьа, иштта чохь мегар дац цигахь болх бан. ТӀаккха вай ма-аллара, и бакъо юй, иза хила езаш ю вайна йовзуша, даиман вайгахь лелоша, муьлхха ислам динана мостагӀалла хуьлуш долу хӀума, ислам динан зе дан деш мел долу хӀума, я къа латош мел долчу хӀуманна хуьлуш долу гӀонгахьа иза мегаш ца хилар. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Иза бух бу иза. ТӀаккха «على البر والتقوى», дикачу хӀумангахь, АллахӀах кхераргахь вовшах гӀо деш хуьлийла шу, къа латош долу хӀумангахь а, мостагӀалла хуьлуш долу хӀумангахь а шу вовшийн гӀоьнчий ма хила боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха иза, и ал-Ӏудван юьйцучу хенахь, и мостагӀалла дуьйцучу хенахь, иза зулам цхьаьна ду оцу йогӀуш, цхьана зулам деш долу меттахь цхьана гӀоьнчий ма хилалахь боху хьоьга. ТӀаккха ислам динахьа, ислам динан зе деш долу хӀумангахь муххале хила мегар дац гӀоьнчий бусулба стаг. Валлаху аӀлам. Дукха хан йоццуш хьавеана Мисрахь ву со, йоьалгӀа муставахь доьшуш. Амма кхуза хьавалале гуллина оьрсийн мотт библиотека ю сан. Делахь кхузахь мотт Ӏамийна ваьлча, и книгашна хӀун дича бакъахьа дара те аьлла ойла яра сан, царах кхо хӀума хеташ. ТӀаккха дагадеанера суна цу оьрсийн матта книгаш юкъара по теме долу аяташ, хьадисаш Ӏарбо матта Ӏамадеш, шархь оьрсийн матта доьшуш чекхвала. Изданеш уггар нийсанаш ю аьлла, гӀараяьлла-м ю церан Умма, Хьикма, Фаджр. ХӀумма дан ца деза-кх ахьа, царна хӀун дийр ду ахьа? Нагахь санна цхьа билггал шегахьа, цхьа тилар дуьйцуш, цхьа харцо юьйцуш, и оьрсийн маттахь и книгаш, и жайнаш, цаьргахь и билггал долу тилар долуш хӀума дацахьа, тӀаккха ахьа хьуна новкъа яц-кх уьш цхьанна а агӀор. Цхьаволчо оьрсийн матта книга Ӏилма дац олий, мах хадабо, цундела хоьттура ас боху. Иза нийса хӀума дац иза, оьрсийн маттахь йолу книга цунна мах, хӀо цунах мах хадабар иза пайденна яц аьлла, иза лартӀахь хӀума дац. Муххале а, хьан оьрсийн маттахь ешча, масалан, вай ма-аллара, цигахь цхьа билггал ислам динан дуьхьал догӀуш хӀуманаш дацахьа, я цхьа харцо юьйцуш хӀума дацахьа, хьуна цунах и оьрсийн мотт развить бар бен кхин цхьа а цунах, хӀо цунах зе хир долуш дац хьуна. Цундела и жайнаш, уьш, ахь царна цхьа хьайн чохь Ӏадуьтур ду-кх хьайн пайда а оьцуш. Царах пайда эца меттиг карор ю хьуна, иншааллахӀ. Дин дуьйцуш йоцуш, цхьа кхин йолу, масалан, цхьа интеллектуальный хуьлийла уьш, масалан, я кхин йолу цхьа развитие шегахь юьйцуш йолу книгаш, масалан, энциклопедиш хуьлийла уьш. Ахь уьш есар, уьш ешар ма ду хьуна, уьш ешар ма бу хьуна боккха пайда, цхьа шеко йоцуш. Можно ли дарить жене подарок в День Святого Валентина, баха? И вай кхул хьалха дукха дийцина, и праздникаш, денош даздар, ислам динахь доцуш долу, уьш хадам бина а мегаш дац. ТӀаккха къаьстина хӀара де даздар вай дийча, керстанахана юкъахь лелаш долу День влюблённых олу цунах, День Святого Валентина бохуш хӀуманаш дуьйцу. Цуьнан истори цхьа йоццу хьахийча, иза, сан хетарехь, Римехь кхолладелла ду-кх цуьнан истори оцу праздникийн. ТӀаккха цхьана заман чохь кхоалгӀачу бӀешарахь ду моьттуш ву-кх со иза, кхоалгӀа бӀешар чохь милади тарихца. Цигахь хилла волу паччахь Клавдий Второй бохуш верг вара иза. Цо шен арми юкъахь болчарна зударий бало магош ца хилла, цара зударий балийча, царна тӀаккха церан тӀамца йолу ойла дӀахьовзор ю аьлла. ТӀаккха цигахь цхьа стаг ваьллера аьлла хьахадо, и хӀинца вай вуьйцуш волу, и праздник шен цӀарах долуш долу Валентин бохуш. Иза ша церан жӀарна Ӏибадат деш болчара молла хилла ву иза, иза къайлаха царна никахьаш а деш, иштта и болх лело волавелча, иза хьалаьцна чувоьллина, тӀаккха чувоьллинчохь вийна хилла иза аьлла. И вийначул тӀаьхьа иза святой ву аьлла, цунна и цӀе а тоьхна, цунна цӀарах 14-чу ду я 13-чу февралехь ду-кх иза, и праздник даздан буьйлабелла уьш. Цунна тӀедоьзна, иштта хьадогӀуш праздник ду иза церан, и де даздар ду. ТӀаккха иза мегаш ду аьлча, мегаш дац, цхьа шеко яц иза, амма вай ма-аллара, ислам динахь доцуш долу праздник цхьа а мегаш дац. ХӀара муххале а мегаш дац хӀара, цӀа далахь а кхузахь дуккха боьхаллаш ю. Кхузахь дуккха а боьхаллаш ю. Иза хӀун ю хьуна аьлча, ислам динехь мегаш боцуш болу безам гайта гӀертар ду иза кегийрхоша вовшех. Я иза, масалан, шен зудчунна подарок яла мега, я ца мега дера, ахьа муха ло хьайн зудчунна керстанех праздник дара аьлла оцу денахьа, и де даздеш, къаьсттина иза ма хийла стаг дин чуьра аравоккхуш хӀума хила а кхерам болуш хӀума ду иза. Нагахь санна баккъала и стаг святой хеташ, оцу денахь и даздара, иза чӀогӀа деза хӀума ду бохуш, иза хеташ хилахь, и стаг дин чуьра аравоккхуш къа хила йиш йолуш ду иза. Цундела мегаш дуй аьлча, мегаш дац, валлахӀи, тӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара: «لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه», бах. ХӀора умматан ша царна, церан некъ белла, уьш оцу некъа тӀехь беш. ХӀета Ӏеламнаха ма-аллара, иза церан денош даздар дара аьлла. ХӀора умматана, хӀора керста нахана хуьлийла иза, бусулба нахана хуьлийла иза, тӀаккха Дала шайн денош даздар делла, цара и денош даздеш аьлла, Ибн Ӏаббаса оцу аятан тафсир дина ма-хиллара. Цундела иза мега аьлча, мегаш дац иза, мегаш дац, валлахӀи, тӀаккха муххале а вайна хаа деза, иза керстанех праздник хилча, хьо церах, цара даздечу денахьа, ахьа и подаркаш луш, и гӀуллакх лелош хилча, хьо церах тарлуш ву хьо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: «من تشبه بقوم فهو منهم», аьлла. Цхьана къомах цхьаъ тарлуш валахьа, иза церах ву хьуна аьлла. Къаьсттина хӀокху меттигашкахь догӀуш ду хӀара хьадис. Къаьсттина керстанех праздникаш ду, уьш праздновать дар тӀехьа догӀуш ду хӀара хьадис. Керста нахах тарлуш верг, цара санна церан праздникаш даздеш, я церан долу къаьсттина уьш хьакъастох болу духар, масалана, и духар леладарца, иза церах ву хьуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ассаламу алейкум. Если у меня цветочный магазин, обязан ли я закрывать его в дни таких праздников, 14 февраля, 8 марта и прочее? Иштта хьолехьа, масалан, хьан зезагаш духкуш туька ю-кх, тӀаккха хӀора ден духкуш ду хьан уьш чохь. Вайна ма-хаъара, зезагаш дукха хьолехьа хьанал агӀор лелош ду. Масалан, шен ненан самукъадаккха, масалан, хьойла цо и зезагаш. Я шен гергарчеран, масалан. ТӀаккха ша асланга вай хьаэцча, ша аслангахьа иза мегаш долу хӀума ду, и зезаг эца а, дохка а. ТӀаккха нагахь санна керстанеха праздникашна уьш использовать деш далахь, я муьлхха а кхин йолу хӀума керстанех праздникана использовать деш далахь, иза йохка мега я ца мега аьлла хаттаргахь Ӏеламнаха цхьа жимма къастам бо цигахь. Масалан, къаьсттина оцу праздникана лелош иза хӀума ю-кх, хьаоьцу вай, ёлка ю-кх, хьо ёлканаш юхкуш ву, кхидолу дитташ духкуш ву. Новый год ду аьлла долу деношкахь ахь ёлка йохка мега аьлча, йохка ца мега бах цара, хӀунда аьлча керста наха къаьсттина шайн праздникана иза лелош йолу дера иза. ТӀаккха оцу кепара кхидолу хӀума магош дац, масалан, иза Новый годана торт заказ йи-кх хьоьга, тӀехь «С Новым годом» аьлла язйи аьлла. Иза тӀехь «С Новым годом» язйина и торт йохка мегар дац олу Ӏеламнаха. Я къаьсттина оцу денахьа хьай хӀо цунах, и кондитерский дӀачӀагӀъе еза аьлла олуш берш бу. ТӀаккха иштта, масалан, хӀинца хӀокху кепара хаттара, и зезагаш хьаоьцу вай. Цхьа билггала хьарам чӀагӀо лелош ду аьлла хӀума а дац цигахь, но хьарам чӀагӀо лело йиш йолуш а ду-кх иза. Иштта чохьа цхьаболу Ӏеламнаха иза хьайн туьканахь болх беш ма-хиллара, кхидӀа болх бар хӀума а дац бах цара, делахьа, цигахьа гӀолехь дерг, нийсо дерг, валлаху аӀлам, иза оцу денахьа къаьсттина, оцу праздникан, масалан, хӀокхахьа дуьйцуш дерг 8 марта ду, и 14 февраля, вай кхул хьалха дийцина хилла праздникан ду-кх иза. Оцу денахь меги иза, оцу денахь уьш болх бан меги аьлча, иза болх ца бар гӀолехь ду олу, иза мегар дац алара, иза нийсо ду олу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча вайна билггал дерг хӀун ду, къаьсттина цу денахьа, оцу хьарамчу некъахьа уьш лелош долун дера. ТӀаккха Шайхул-Ислам Ибн Таймийгара хьадеана, цо бусулба стага кхечу бусулба стагана цо къа латтош долу хӀумангахьа гӀо дан мегар дац аьлла, я, масалан, керстанех праздникахь тарвалар хуьлуш долу хӀумангахь дакъа лаца а мегар дац аьлла. Масалан, яа хӀума яаргахь хуьлийла иза, тӀедухаргахь хуьлийла иза, я тӀедухаргахь хӀунда хьахдо цхьаболчу наха шайн праздникашкахь къаьсттина тӀедухуш духар хуьлу-кх, масалан, Дед Морозе шен духар ду-кх. И Дед Морозе духар дохка меги бусулба стага кхечу бусулба стагана? Ца мега, цхьа а шеко яц иза мегаш ца хилар тӀехь. И Дед Мороз духар оцу денахь, я оцу буса тӀедухар, иза керста нахах тарвалар, билггал тарвалар ду иза. ТӀаккха цундела доцца дийча, иштта Шайхул-Ислам Ибн Таймияс Ибн Хьаджар аль-Маккигара хьадалош къамел ду. Цо, масалан, цуьнга хаттар динчхьана керст наха шайн праздникан хуьлийла иза, я шайн Ӏибадат дешчу меттахьа, пайден оьцур йолуш йолу хӀума йохка меги цунна аьлча, мегар дац аьлла хьахийна цо иза. Мегар ца хилар билгалдоккху цара. ТӀаккха доцца дийча, бусулба стагана, цо шайн туьканахь юхкуш йолу хӀума, иза, масалан, дийнахь йохка мега я ца мега аьлча, я маца дӀачӀагӀъе цо туька аьлча, шиъ бехкам ларбан безаш бу цо. Дуьххьарлериг иза, цо юхкуш йолу хӀума, бусулба стаг хуьлийла иза, я керста стаг хуьлийла иза, цо хьарам долчу агӀора иза лелор йолуш яцахьа, тӀаккха а йохка мегаш ду иза. ТӀаккха иштта, цо ша бусулба стагана иза юхкучу хенахь, иза керста нахах тарваларна, цо иза лелор яцахь, тӀаккха а йохка мегаш ду иза. И ши бехкам хила безаш бу цигахь. Дуьххьарлерига, бусулба, керстана шиннана юкъадогӀуш ду, цара и хьарамчу агӀор лелор йолуш ца хилар ахь йоьхкина йолу хӀума. ШолгӀа дерг иза къаьстина бусулба стагана ду, и бусулба стага ахь йоьхкина йолу хӀуманца керста нахах тарлур волуша вацахь а. Цундела, валлаху аӀлам, цигахь гӀолехь дерг хӀун ду, оцу деношкахь ахь хьайн туька дӀачӀагӀар ду-кх иза. Иза тӀаккха гӀолехь дерг ду-кх иза, валлаху аӀлам, хьайн дин сагатдеш хиларна билгало ю-кх иза. Ассаламу алейкум. Ребёнок умер в утробе матери на девятом месяце беременности до того, как родился. Совершается ли джаназа и надо ли делать акикъа до похорон? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀаъ, нагахь санна, и ненан кийрахь волу и доьзалхо вуй, иза биъ бутт совнах хиллехь цунна, тӀаккха иштта оцу хьолехь долуш и ненан кийрахь и бер деллехь, и доьзалхо дӀаваьллехь, иза цунна тӀера и бер лийчош ду, оцу кийрара хьаэцчул тӀаьхьа лийчош ду, цунна ламаз деш ду, тӀаккха хьатта цӀе туьллур ю аьлла, цунна цӀе а туьллуш ю, цунна тӀера Ӏакъикъат дуьсуш ду. Валлаху аӀлам. Если муртады отобрали у меня дом, квартиру или машину и продали другому мусульманину, дозволено ли мне отобрать у него силой, если добровольно он не отдаёт их, или вся ответственность на тех, кто продал? Уггар хьалха ницкъаша стагера хьакъ хьадаккхар, цунах гӀасб олу. Цуьнгара ницкъаша цунна хьакъ хьадаккхар ду иза, иза цхьа шеко йоцуша, иза къа долуш хӀума ду иза. ТӀаккха цу хьокъехь Ӏеламчу наха дуккха а хьаха а дина, цунна ахкамаш дуьйцуш. ТӀаккха иштта, масалан, бусулба стаге ницкъаша хьадаьккхина долу хьакъ, иза эца а мегаш дац кхечунна. Кхечунна иза эца а мегаш дац. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь «Ва ла таӀавану Ӏалал исми вал Ӏудван» боху. Къа долуш долу хӀумангахь, мостагӀалла долуш хӀумангахь вовшаха гӀоьнчий ма хилалаш, гӀо деш ма хилалаш аьлла. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Ва ла таъкулу амвалакум байнакум бил батӀил». Харцонца шайн юкъахьа рицкъ ма даалаш. Шайн вовше долу рицкъ харцонца ма даалашне боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «Ва тудлу биха илал хьукками ли таъкулу фарикъан мин амвалин наси бил исми ва антум таӀламун». Иштта, масалан, шен дарж долуш болчу нахе, царна тӀе хабарш а кхоьхьуша, хьайн бусулба вешин хьакъ хьадаккха гӀерташ, и болх ма лелаш, ма лелабелашне боху Дала, оцу хьайн бусулба вешин цунна рицкъ даархьама, тӀаккха цунна хьакъ даархьама, даржехь болуш болу нахана тӀе хабарш а кхоьхьуша, даржехь болуш болчу нахана тӀе хабарш а кхоьхьуша, и болх ма лелашне, ма лелабелаш боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха цундела цхьа шеко яц, цхьа шеко яц иза мегаш ца хилар. Бусулба стага хьадаьккхина долу латта кхечо эца мегий аьлча, и хьаэцча шайна чохь ваха мегий иза аьлча, мегаш дац иза цунна чохь ваха, хӀунда аьлча иза муххале а оцу кепара йолуш йолу меттахь дина долу ламаз къобал хир дац аьлла Ӏеламчу наха. Оцу кепара йина йолу меттахьа, масалан, хьан бусулба вешин хӀусам хьаяьккхина-кх. Ахьа ваха а вахана, и хӀусам эца а эцна, чохь Ӏаш ву-кх хьо. Ахьа эцу чохь дина долу ламаз къобал хир дац аьлла Ӏеламчу наха. Цхьаболчара къобал хир ду, делахь а къа хир ду цунна цо хӀора деш долу ламаз тӀехь аьлла. Ахьа ойла е, хьо ламаз дечу хенахь АллахӀна герга воьдуша, АллахӀигара йоле сатуьйсуш деш ду-кх ахьа иза. Хьо хӀун меттахьа нехан хьакъана тӀе а кхевдина, Я бен дац иза, я, масалан, ахь иза хьадаьккхина дацахь, и хӀусам, масалан, ахь хьаяьккхина яц иза. Кхечо хьаяьккхина, хьуна хьаелли-кх и хӀусам. Хьуна эццахь даккха мегаш дац хьуна эццахь чохь Ӏа. Ахь эццахь чохь дина долу хӀора ламаз къа хуьлуш ду хьуна. ТӀаккха цундела иштта Сахьихь Муслим, Бухари чохь деана хьадис ду, ва Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «من اقتطع شبرا من الأرض». Латтана тӀера иштта хӀокху меттал цхьа ша хиллал хьакъ доцуш и латта хьадаьккхина хилла волу стаг, кхечу бусулба стагигара. ТӀаккха цуьнан хьал муха хир ду хьуна аьлча, зуламан царна цуьнан хьадаьккхина хиллахь, «طوقه الله إياه يوم القيامة من سبع أرضين», аьлла. Дала къематчу дийнахь ворхӀ латта, оцу вортан гонахьа хьарчийна, оцу кепара Ӏазапехь латтор ву и стаг аьлла. Цундела ахь хьайн хӀусам, хьайн латта хьадаккха мегий, иштта кхечу муртадигара хуьлийла иза, я хьан латта хьоьгара хьадаьккхина хилла волчуьнга, эца а чохь Ӏаш волчуьнгара аьлча, иза хьадаккха мегаш ду. Иза хьадаккха мегаш ду. Муххале Ӏеламнаха хьахадо, фикъхьангахь хьахош ахькамаш ду, иштта бусулба стеган латта цхьамма хьадаьккхина, иза цо шайна лелош хиллехь, оцу тӀехь хӀусам йина цо, масалан, оцу тӀехь дитташ дӀадоьгӀна цо, и хьадаккха мега аьлча, хьадаккха магар тӀехь цхьа а шеко яц, оцу тӀехь йоьгӀна йолу хӀуманашна хӀун дан деза аьлла цхьана дийцина Ӏеламнаха. ТӀаккха церах, масалан, имам ШафиӀи, имам Ахьмад мазхӀабехь деанарг ду иза, оцу тӀехь меллина хилла йолу хӀусам, хьан латтана тӀехь меллина хилла йолу хӀусам, оцу тӀехь дӀадийна хилла долу дитташ а, уьш хьаькхна дӀадохур ду, уьш хьаькхна дӀадохур ду. Оцо и хьан латтана тӀехь я хьан хӀусамехь Ӏийна хилла волу стага, цо эцу чохь мел хан яьккхина, масалан, цхьа шо даьккхина-кх цо цигахь. Оцу шар чохь, масалан, как аренду, цо снимать деш хилча, мел ахча деда цунна. И ахча цхьаьна цуьнгара хьадоккхур ду баха. И ахча цхьаьнга цуьнгара хьадоккхур ду аьлла. Кхиболу Ӏеламнаха, масалан, церах Абу Хьанифа мазхӀабехь болчара цара хӀун боху, и хӀусам юху оьшуш дац баха, цара хӀусам юху оьшуш дац, тӀаккха и дӀадоьгӀна долу дитташ а духу, дӀадаха оьшуш дац баха. Доцца аьлча, бен дац, хьан хӀусам муьлххачу адамехь ю-кх иза. Хьоьгара цхьамма хьаяьккхина кхечунна дӀаеллехь иза, кхечунна дӀайоьхкинехь иза, оцу кхечуьнгара ахь и хьаяккха мега аьлча, ахь иза хьаяккха мегаш ду. Валлаху аӀлам. Бусулба стагана хаа деза, оцу кепара йолуш йолу метте кховдаш шайна мегаш доций, нехан хьакъ тӀе кховдаш шайна мегаш доций. Цул совнаха вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, оцу меттехь ахь дина долу ламаз къобал хир дуй я дац аьлла цхьаьна дийцина Ӏеламнаха. Къобал хир дац аьлларш бу, къобал хир ду аьллачара хьан хӀора ламазах хьуна къа а хир ду аьлла. Ассаламу алейкум. Закат надо давать с денег, которые у должника, и он их не отдаёт долгое время. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьан декхархочунгахь долу ахчан тӀера закат дала деза аьлча, Ӏеламнаха иза къастам бо цигахь шина кепара. Дуьххьарлериг мила ву? Дуьххьарлериг хьуна хьадала аьтту берг ву иза. Хьан декхар хьуна хьадала аьтту берг вуй, ахь хӀоттийна йолу хен чохь цо хьуна и закат, хьан декхар хьалур долуш ду, я хьуна хаьа, иза и хьадала аьтту болуш вуй. Цо иза хьа ца луш дуьйхьна, хьа ца луш Ӏийр воций хаьа хьуна иза. Иштта чохь оцу ахчан тӀера ахь закат дала деза аьлча, дала деза боху хьоьга, иза кара хьакхаьчна дацахь а. ШолгӀа верг ву, хьан закат хьа ца луш вахвелла-кх иза, масалан, шайн ма-хуьллу хьа ца дала гӀерташ ву-кх иза хьуна. Я банкротехь ву-кх иза, масалан. Оцунна тӀера ахь закат дала деза аьлча, дала ца деза, амма цо хьуна и ахча хьалой, тӀаккха цу тӀера закат дала дезар ду ахьа, цхьана шарах дала дезаш хилла дерг, валлаху аӀлам. Сарахь доьшуш долу азкарш, маьркӀажа ламазан хан хилла деша вицвеллехь, уьш буьйсанна деша мегий? Азкарш, Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкарш ханна, иза билггал хан ю иза я яц аьлла, Ӏеламнаха цу хьокъехь хьахийна ду. ТӀаккха цхьаболчара цуьнан ханна а билггал ю аьлла. Масалан, Ӏуьйранна доьшуш долу азкаршийн ханна, Ӏуьйра ламазан хан ма-хиллана, малх хьалабалле, малх хьалабаллалц ю аьлларш бу. ТӀаккха сарахь доьшуш долу азкаршийн ханна, малхбуза ламазан хан хиллачу хенахь, маьркӀажа ламазан хан хиллалц ю аьлларш а бу. Делахь а, цигахь, валлаху аӀлам, ткъа иза алар бахьана хӀун ду ша и азкарш дуьйцучу хенахь, من قال «من قال حين أصبح أو حين أمسى», аьлла хуьлийла иза дӀадолу-кх оцу цхьадолу хьадисашкахь, Ӏуьйранна ваьллачо я суьйранна ваьллачо хӀара-хӀара дешнаш алахьа аьлла, иштта дуьйцуш долу азкараш, уьш хилар бахьана долуша, хан оцу кепара билгалдина цара. Делахь цигахьа нийсох дерг, валлаху аӀлам, цуьнан хан кхин алсам хилар ду. Иза Ӏуьйранна доьшуш долу азкаршийн хан, Ӏуьйра ламаз хан хиллачу хенахьа, духьа ламаз хан дӀаяллалц. И духьа ламаз хан маца дӀайолуш ю, делкъа ламаз хан хилли цхьа жиммал хан нислалц ду-кх иза. ТӀаккха сарахь доьшуш долу азкаршийн хан, иза малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, буьйса кхоалгӀачу декъе яххалц аьлла хьахадо Ӏеламчу наха. Валлаху аӀлам, тӀаккха цигахь дерг иштта ду, амма гӀолехь дерг цхьа шеко йоцуш иза вай хьахийна хилла йолу хенаш чохь азкараш дешар ду иза. Масалан, имам Ибн Къаййимас хьахийна, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب», аьлла хьахийначу хенахьа, иза хьо Ӏуьйранна ваьллачу хенахь, суьйранна ваьллачу хенахь АллахӀ хьахаво везаш хиларна деана ду цу хьокъехь дерг. ТӀаккха «قبل طلوع الشمس» аьлла дуй, малх хьалабалале дуй, малх хьалабаьллачу хенахьа церан хан дӀайолуш ю аьлла. ТӀаккха «قبل غروبها» аьлча, иза хӀоцунаха малх чу бузале аьлла маьӀна даьккхина. Делахьа, цул тӀаьхьа имам Ибн ал-Къаййимса цунах дерг, нийсох дерг, валлаху аӀлам, цуьнан хан алсамо хилар гойтуш даьхкина кхидолу аяташ ду, хьадисаш ду. ТӀаккха цундела, валлаху аӀлам, масалан, Дала Къуръан чохь боху: «وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار», аьлла. Ахьа хьайн Дела хьахош хила хьо, «بالعشي والإبكار» аьллачу хенахьа, ал-ибкар иза Ӏуьйранна хан ю иза боху. Ӏуьйранна хан делкъа ламаз хан хиллалц аьлла. Амма ал-Ӏаши иза малхбуза ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха буьйса юккъе яххалц аьлла. Цундела, валлаху аӀлам, гӀолехь йолу хан азкараш дешар иза Ӏуьйранна доьшуш дерш, Ӏуьйра ламаз динчу хенахьа, малх хьалабалале йолу хан ю, сарахь доьшуш дерш малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа маьркӀажа ламаз хан хиллалц ю. Амма Ӏеламчу наха ма-аллара, АллахӀ хьахаварна хьуна Дала паргӀато елла, цундела, масалан, хьо буьйсанна сарахь доьшуш долу азкараш деша мега аьлча, уьш деша мегаш ду, валлаху аӀлам. Делахь тӀаккха юха вай ма-аллара, хенаш юй, хӀора билгалйина йолу хенаш азкарашна хуьлийла иза, я кхидолу Ӏибадаташна хуьлийла иза, уьш ларъяра, иза тӀех там болуш, тӀех гӀолехь дерг ду бусулба стагана. Ассаламу алейкум. Могу ли я отвезти на машине родственницу, если с ней дети, но нет её махрама? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ТӀаккха хийра зуда гергара ю хьан иза, делахь махьрам яц хьуна иза. Иза ахьа царна дӀайига мега аьлча, цуьнан царна бераш долуша, иза мегаш ду, нагахь санна и бераш кхетам чохь долуш даккхий хилла бераш далахь. Уггар хьалха суна хьалха лаьаш дерг хӀун дара, вай, масалан, гергара йолу йоӀ, иза шен гергара стаг царна ша йиса мегаш дац аьлча, цхьаболчу наха цхьа тамашийна хӀуманаш дуьйцу-кх дуьхьана, вай нохчашна юккъахьа, масалан, шича хуьлийла иза, маьхча хуьлийла, йиш санна лаьар ю иза бохуша, хьо оцу кепара къамел деш валахь, хьо цхьа ямарта стаг ву бохуш. Делахь вайна хаа деза Дала Къуръан чохь аяташкахь билгал дечу хенахьа, хӀора адаман вовшах махьрам верг мила ву, мила вац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахьа зуда, стаг хийра долу, уьш цхьаьна Ӏан мегаш ца хилар дуьйцучу хенахьа, оцу юкъахь буьйцуш берша, тӀаккха махьрамаш боцурш хилара доллушехьа, хьо ойла волавелча, субхьаналлахӀ, и аяташ, и хьадисаш пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хьуна хьан юххера гергара хьан йиша хуьлийла иза, ден йиша, ненан йиша хуьлийла иза, нана, масалан. Оцаьрца уьш хьуна мегаш бу, кхин гена берш хьуна мегаш бац аьлла, хьо цаьрца виса мегаш дац аьлла дуьйцучу хенахь, и аяташ дусучу хенахьа, и хьадисаш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дечу хенахьа, уьш хӀокху умматехь уггар гӀолехь хилла болчу нахана диссина ма ду уьш. ХӀокху умматехь уггар гӀолехь болуш, уггар тешаме болуш болчу нахана царна билгалдина ма ду иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо тахана нохчи вара аьлла, валлахӀи, хьо пайхамар сахьабашал гӀоле хир вац хьуна цкъа а. Цкъа а хьайн дахарехь хьо церал гӀоле хир волуш вац хьуна, я хӀокху, я хӀара ша долу дуьнен тӀехь болу нах а вовшах тоьхча, уьш цхьа пайхамар цхьана сахьабин кхочуш хир волуш вац хьуна. Цундела цхьа хьашт доцург ца дуьйцуш, Дала а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачун тӀехь кхачам беш хила дезаш ду вай. Цул совнаха, хӀара хӀуманаш дуьйцуш болу нахана, валлахӀи, хаьа, хӀора ша Ӏаш волу меттахь, иштта хӀара дозанаш лар ца дар бахьана долуш, мел гергара нах бу вовшах маьхьрамаш боцуш, хӀара дозанаш лар ца дар бахьана долуш, цаьргара оцу кепара даккхий къинош эгна. Ас хӀинца ца дийчи, валлахӀи, хӀоранна хаьа, я, масалан, дуккхах болчу нахана хаьа, шаьш Ӏаш болчу меттахь и хӀуманаш эгний, эгаш дуй а. Амма и шадерг хӀара дозанаш лар ца дар бахьана долуш ма ду иза. ТӀаккха меги аьлча, масалан, ахьа хьайн гергара зуда хьайн маьхьрам йоцучул, цуьнца бераш далахь, иза цуьнан гӀуллакхе йига меги иза аьлча, иза йига мегаш ду, нагахь санна уьш кхиъна балахь и бераш. Хьекъал чохь уьш балахь, масалан, 8 шо долуш, 9, 10 шо долуш хуьлийла иза. ТӀаккха цу хьокъехь Ӏеламчу наха хьахош ду, иза имаму Нававис хьахийна. Масалан, хийра зуда цхьана юьгуш ву машенахь, таксист хуьлийла, бен дац. Цунна царна кхин цхьа зуда ялахь, тӀаккха иза хулват хир яц аьлла да. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлларг ду: «لا يخلون رجل بامرأة إلا ومعها ذو محرم», аьлла. Ай, ша ма вуьсийла стаг зудчунца, иза шен маьхьрам йоцучул зудчунца ша ма вуьсийла иза аьлла, оцу зудчунца цуьнан маьхьрам воцуш бен аьлла-кх. ТӀаккха Ӏеламчу наха хӀара хьадис билгал деш ду, иза мегаш ца хилар кхечу хьадисангахь деана, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, хийра зуда стаг цхьаьна Ӏийр ма дац, уьш цхьаьна шаьш бевр ма бац уьш, кхоалгӀа дерг царна юкъахь шайтӀа хила а бен аьлла. ТӀаккха и, масалан, оцу гӀуллакхана хьоьжучу хенахь, масалан, вахана, вара хуьлийла иза, иштта чохь зудчунца бераш далахь, я кхин зуда ялахь цунца, иза шен гӀуллакхе йига меги аьлча, иза мегаш хилар хьахадо имаму Нававис хьахийна иза, нагахь санна оцу зудчунца долу бераш шеха цхьа нахана эхь ца хеташ долу бераш уьш дацахь, и бохург ду, тӀех кегий бацахь уьш, 2 шо, 3 шо кхаьчна бер иза дац-кх иза. 2 шо, 3 шо кхаьчна беранца иза ялахь, тӀаккха мегар дац и ша йига, маьхьрам воцуш волу стаг. Амма кхиъна долу бер ду-кх иза, кхиъна долу бер ду-кх, 8, 9, 10 шо ду-кх цунна, масалан. Ой бер оцу зудчунца далахь, иза цуьнан гӀуллакхе йига мегар ду. Валлаху аӀлам. Иштта цхьа шеко яц, дуьхьал гена болу некъах ларбала безаш хилар юххехь бераш далахь а. ТӀаккха иштта оцу юкъа бохуш бу хьуна, оцу юкъа йогӀуш ю хьуна зуда а цхьаьна, кхин зуда ю-кх цунца, ши зуда ю-кх, масалан. Ши зуда ялахь, тӀаккха уьш шиъ цершин гӀуллакхе йига мегаш ду, валлаху аӀлам. Фиктивный развод я меги боху зудчунца, пособиш дукхах хьаэцархьама. И считается ли развод в ЗАГСе тӀалакъом? Фиктивный развод да бохург ду, кехат тӀехь яздар ду-кх иза. Кехат тӀехь, масалан, еш йолу развод ю-кх иза, доцца дийцича. Иза я мег, я ца мег аьлла, цу хьокъехь дукхах болу Ӏеламнаха хьахийнарг хӀун ду? И фиктивный брак ечу хенахь, то есть кехат тӀехь зудчуьнга ас хьо йитина хьуна аьлла яздар дуй, хьатта, масала, ас хьо йитина хьуна аьлла яздеш ву-кх иза. Иза тӀалакъ лоруш ю я яц аьлла, цу хьокъехь цхьаболу Ӏеламнаха цунна оцу стеган ният хилла дацахь а, иза тӀалакъ лорур ю аьлла. И аьллачарах, тӀаккха имаму НахаӀи ву, имаму ШаӀби ву, тӀаккха иштта имаму Зухри, имам Ахьмад Хьанбалигара деана иза. Делахь а, дукхах болу Ӏеламнаха, церах Абу Хьанифа, иштта имам Малик, имаму ШафиӀи, тӀаккха кхиболу Ӏеламнаха, цхьаболчара имам Ахьмадигара кхечу риваятангахь деана иза боху, нагахь санна цо оцу кехат тӀехь ша хьо йитина хьуна аьлла ният царний цо иза яздинехь, тӀаккха иза йитина лорур ю боху, цунна ният ца хиллехь, иза йитина лорур йолуш яц. Цундела, масалан, хӀокху кепара гӀуллакх тӀехӀоттаделлехь, шайн и пособи совнах эцар хуьлийла иза, я цхьа хьашто йолуш, масалан, ЗАГСехь шайн брачный договор олу цунах, иза, масалан, расторгнуть деш хуьлийла иза, цо шайн багахула иза ца аьлчхьана, кехат тӀехь язъярх, иншааллахӀ, иза церан, хӀо цунах, церан юкъахь йолу и брак юхош йолу хӀума дац иза. И брак юхош йолу хӀума дац иза. Валлаху аӀлам. Амма маттахула цо олу иза, маттахула цо забареш цо иза алахь, тӀаккха ма иза тӀалакъ лорур йолуш ю иза. Я, масалан, ЗАГСехь ву иза, хьоьга маттаца ала элира-кх дуьхьал. Ахьа сан ният дацара аьлла маттаца алахь, тӀаккха дуьхьал иза, хӀо цунах, тӀалакъ лорур йолуш, иза йитина лорур йолуш ю цига, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахьа, Хьахийнарг хӀун ду иза? ثلاث جدهن جد وهزلهن جد аьлла-кх цо. Кхо хӀума ду, ахь боккъала аьлларг боккъала а лоруш, забар еш аьлларг боккъала а лоруш, иза النكاح والطلاق والرجعة. Иза никахь дар, ахь зуда ялочу хенахь, ахьа ялийна аьлла дешнаш, ахьа, масалан, хьуна хьакховдийна долу захал, оцу йоӀа валийса, ахьа ас и къобалди-кх алар, ахьа и забар йина аьлла делахь, иза хьан хӀусамнана лоруш ю. ТӀаккха иштта ат-талакъ, зуда йитар цхьаьна, ахьа забар йина аьлла делахь цхьаьна, иза йитина лоруш ю. Иштта зуда юхаялаяр цхьаьна, ахьа йитина йолу зуда юхаялаяр, дуьххьара, шолгӀа йитина йолу. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абдулвахид, иштта баккхий дар сан, оцу Каире дийша хьавеана со. Кхузара цхьаболу вежарш, кхузара имамашна тӀаьхьа ламаз дан ца мега боху, жума ваха ца мега боху цара. Суна хан яьлча цара цигара цхьаъ военный хилла, я керста хилла нийсо боху. Суна цхьаьнгара билгал ял куфар ца хилла царна тӀаьхьа ламаз дан мегаш ду аса? Валлахи, мегаш ду-кх дуьйна. Цхьана меттехь иза дан мегаш делахь, Каирехь, СаӀудехь, иштта кхийолу бусалба пачхьалкхашкахь мегаш ду хьуна иза. Иза цхьа бух болуш хӀума дац иза. Хила мега бохуш долу хӀума дуй, хила мега бохуш долу хӀума, иза ислам динехь цхьанний агӀора тӀедуьтуш хӀума дац иза вай дино. Ахьа цхьа шеко йоцуш билггал хаа дезаш ду хьуна, хьо оцу стагана тӀаьхьа ца хӀоттархьама, иза билггал керста вуй я билггал мушрик вуй. Амма хила мегах бохуш долу хӀуманца иза, субханаллахӀ, оцу кепара дерг вай динехь, иза цхьанний агӀор мегаш дац. Цундела иза дин кхетам боцуш болу, шайн дин кхетам боцуш болу наха лелош дуьйцу хӀуманаш ду хьуна. Цундела хьуна оцу имамигара билггал цхьа керстал билггал даьлла дацахь, муьлххачу имаман тӀаьхьа а хӀоьттина, Египтехь маьждигехь ламаз дан йиш йолуш ву хьо, иншааллахӀ. Ша и маьждиг чохь кешнаш долу маьждиг иза дацахь. Цигахь цхьадолу маьждигаш, къаьсттина Азхар йолчу меттехь чохь кешнаш долуш хуьлуш ду, цундела оцу меттигах ларвала веза. Дика ду, джазакаллаху хайран. Ва джазакаллаху хайран. Можно ли разыгрывать людей, устраивать пранки? Забар яр, ислам динехь забар яр, хьайн бусалба вежаршца, я хьайн гергарло долуш волчу нахаца, иза мегаш ду, забарш ян мегаш ду, делахь а шиъ бехкам ларбинчхьана. Ахьа и забар ечу хенахь ахьа деш долу къамел бакъ къамел хилар, шолгӀа иза тӀех цхьа дукха забарш ца хилар, тӀех совнах забарш уьш ца хилар. ХӀунда аьлча тӀех совнах долуш долу хӀума даиманна эрча долуш ду. Цундела Ӏибадат доцург. Цундела иза мегий забар ян, мегий аьлча, ахьа бусалба вашас забар ян мега. Амма шегахь цхьа, тӀаккха и забар ян мегаш хиларна дуй, бакъдерг хиларна, бакъдолчун забар ян мегаш хиларна, цу хьокъехь вайна ма хаъара, вай элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, даьхкина хьадисаш ду, цо, масалан, цхьана стагега «ХӀай ши лерг дерг» аьлла хилла. «ХӀай ши лерг дерг» аьлла. Муьлхха стага ду-кх ши лерг дуьйхьна. Бакъдерг ду иза, забар йина цо иштта. Иштта, тӀаккха цхьана кхечуьнга аьлла хилла, ша хьо оцу эмкалан кӀорни тӀехь дӀаюьгур ю аьлла цхьана зудчуьнга. Эмкалан кӀорни тӀехь юьгур ю аьлча, и эмкал мел йоккха елахь, цхьана цул хьалха хилла йолу шен ненан кӀорни ма ю иза, цундела иштта забар йина хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхечу цхьана йоккха стаге аьлла хилла цо, ялсамани, къанбелла нах ялсамани ца боьду аьлла. ТӀаккха и гуттар халчу хӀоьттинчу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дог хьаьстина-кх цунах, ша цигахь хӀума хьоьга бохуш дерг, ялсаманехь ша мел верг къона хир ма ву иза аьлла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إنا أنشأناهن إنشاء» аьлла. Ялсаманехь хир болу зударий буьйцучу хенахь Дала ша уьш хаза кхиамна тӀехь, кхиам кхоллам лур бу царна, «فجعلناهن أبكارا» аьлла, иштта йоӀ-стегарий бийр бу церах аьлла. Дала баккхий, къанбелла хилла болу зударшах цхьана ялсамани чохь. Иштта забар элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, еш хилла. Амма харц дерг дуьйцуша, я бусулба вашана тӀехь, цунна ца дезарг лелоша, ахь цунна тӀехь забарш яр, я хьо цунах кхердар, масалан, забарш ю бохуша, иза ислам динехь мегаш дац иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: «ويل للذي يحدث فيكذب ليضحك به القوم», аьлла. Ма дакъазалла ю-кх стагана, цхьа къамел деш, шен къамелехь харц дерг дуьйцуш, нах белабархьама. Нах белабархьама, харц дерг дуьйцуша, нах, харц къамел деш волу стагана дакъазалла ю-кх цунна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ويل له ثم ويل له», аьлла, ма дакъазалла ю-кх цунна. Цул тӀаьхьа юха ма дакъазалла ю-кх цунна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела кхунах вайна билгал долу, ТӀаккха и эрна забарш ярра, харц дерг дийцарра, тӀаккха тахана къаьстина нахана юкъахь даьржина дерг и ду-кх вай цхьа КВН, МВН бохуш долу хӀуманаш, уьш и шадерг а дуьхьал, иза мегаш хӀуманаш дац уьш. Уьш ислам динахь мегаш хӀума дац, цигахь дуккха а харц дерг дийцар хуьлу, наха кхаьрдар хуьлу. ТӀаккха я пранк йо бохуш бусулба стаг хьийзор, пранк йо бохуш бусулба стаг хьийзор, иза муххале хьарам ду иза. Къаьстина ахь иза кхерош валахь. Масалан, суна дагайогӀуш цхьаъ цхьа кӀант дуьхьал, Ӏедало лачкъа а вина, цхьанхьа чувуллуш санна, пыткаш еш санна, цхьа пранк йинера царна тӀехь. Валлахьи, иза къа долуш хӀума ду, иза мегар долуш хӀума а дац иза дуьхьал дуй. Цхьана агӀор дуьхьал, оцу Ӏедал балхахь болчеран, церан болх хьагойтуш хӀума а дара иза, цара лелош дерг долан дера, нах лечкъа а беш, нах хьийзабо дера цара дуй, харц дерг дуьйцуш. Делахь а бусулба стагана тӀехь забар йо, пранк йо бохуш, оцу кепара пранкаш я мегар дац, валлаху аӀлам. Цундела бусулба нах а уьш вовшех пайден, вовшен пайден хила безаш бу уьш, вовшах зе деш хила йиш йолуш бац уьш, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «والذين», тӀаккха, «يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما كبيرا», бо Дала, «وإثما مبينا» аьлла. ТӀаккха бусулба нахана, бусулба стегаршна, зударшна зе деш болу нах буьйцучу хенахь, цара йоккха харцо ю хьуна цара, царна тӀекхуллуш, цара лелош дерг йоккха харцо ю хьуна, иза билггал къа а ду хьуна боху, леха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьо нагахь санна хьайн бусулба вашанна, тӀаккха цунна зе деш вуй хьо, забарца хуьлийла иза, муьлххачу агӀор хуьлийла иза, хьуна хаа деза ахь латош дерг къа дуй, билггал къа дуй хаа деза хьуна. Цундела бусулба стага, иза шен бусулба вашах кхаьрдаш хила йиш йолуш вац иза, цунна зе деш хила йиш йолуш вац иза. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم». ХӀай ийман диллина болу нах, цхьаберш шух кхечарех кхерда ма кхердийла боху леха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «عسى أن يكونوا خيرا منهم». Хила мега хьуна уьш церах кхаьрдаш берш, уьш шайх кхаьрдаш берш, уьш гӀолехь болуша, хӀокху кхаьрдаш болчеран. Цундела бусулба стага и юкъаметтиг ю шен бусулба вашаца цо ларъе йиш йолу. Иза ларъе хууш хила везаш ву иза. Соввийла мегар дац, хьашт доцург лело мегар дац, бусулба нахана зе деш дерг лело мегар дац, валлаху аӀлам. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ХӀун ду хьал де? АлхьамдулиллахӀ, дика ду ша, дика, хастам АллахӀна ду. أعانك الله. Абдулвахид. Къуръанна хӀинца Рамадан баттахь доьссина олу. Дин, тӀаккха жумӀат дийнахь доьссина олу. 23 шарахь доьссина дика Къуръан дуй, ша вайна. Аха, цхьана дийнахь иза муха кхета йоьссина? И марха баттахь доьссина ду бохург, и юкъера цхьа часть ю, кхетий аса хаттар муха? Кхета хьуна, АллахӀ реза хуьлда. Иза Ӏеламнаха билгалдо иза. ТӀаккха Дала шегара и Къуръан лахара стигала тӀе вахьа доссийна хилла. Юха цул тӀаьхьа оцу лахара стигалара Джабраил малайко, Ӏалайхиссалам, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хен чохь шай-шай дакъонашкахь доссийна ду иза аьлла. Доцца аьлча, иштта билгалдо-кх иза Ӏеламнаха. Ассаламу Ӏалайкум. Такфир деш, ас хьан зударий хьанал бу ала деза я ца деза? Такфир дар стагана цуьнан зударий имущество хьанал яр дуй? Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дац дера, субхьаналлахӀ. Нагахь санна цхьа стагигара керстал даьллехь, хьуна иза бусулба ца хеташ валахь, я и керстал далар бахьана долуш ахь цуьнга хьо керста ву аьлча, цуьнан зуда, я цуьнан зударий, я цуьнан даьхний хьуна хьанал хуьлу бохург дац иза. Дуьйцу хьайна. Я иштта цхьаболчара хаттар до, стага муртад ваьлча, цуьнан зударий хьанал хуьлу бохург бакъ дуй иза? Бакъ дац иза, иза цхьа бух болуш хӀума дац, я мичара даьлла иза кхечо вац цо. Стага цо керстал динехь, цуьнан керсталле хьаьжжина, иза керста лоруш ву. Иза керстал динехь, цо иза керста лоруш ву. Бакъ ду, нагахь санна и стаг дин чуьра араваьллехь, и цуьнан хӀусамнана цуьнца яха мегаш ду я дац аьлла, хӀокхуьнхьа Ӏеламнаха цхьабосса а мегар дац аьлла. Дин чуьра араваьллий стаг, куфралла диний цо, цунна, цуьнан зудчунна юкъахь йолу и брачный брак юй, иза расторгнуться деш ю, автоматически дӀайолуш ю иза. Нагахь санна цо и тоба дой цо, масалан, Ӏиддат, цуьнан Ӏиддат долу хен чохь, и кхузза цӀанъяллий, оцу хен чохь цо оцу стага тоба дахь, тӀаккха-м и юхаялийначхьана волуш ву иза, цуьнга юхайоьрзуш ю иза церан, и церан и никахь шен метта дӀахӀуттуш ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Если девушка получила захлу от брата с правильной акидой, но он очень слаб в религиозных знаниях и знает меньше меня, лучше ли девушке отказаться от этого захлу? Она боится, что это ослабит её иман и что она станет более занятой дуньей. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Гой делахь, кхузахь, цӀа делахь вай элчан, алейхиссалату вассалам, хьадис ду вайн деана. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлларг хӀун дара, алейхиссалату вассалам, цо аьлларг хӀун дара иза, шайн динан, шен гӀиллакхана а реза волу стаг шуна захало дохуш тӀевеанехь, аша и захало дойла аьлла, ай цуьнга йоӀ маре яхийта аьлла. Нагахь санна аша иза лар ца дахь, латтана тӀехь зенаш хир ду, бохамаш хир бу аьлла. ТӀаккха йоӀ маре яханчу хенахь, иза маре яханчул тӀаьхьа, иза она станет более занятой дуньей боху, иза лахь ца лахь, иза цун направление ю иза, зудчун направление, то, что она занята этой дуньей, и боху ду, шен хӀусамде, хӀусам ларъяр, оцу хӀусаме хьажар, доьзал шен хьажар, и доьзал кхиабар. ТӀаккха и лаахь ца лаахь, стаг санна Ӏилма Ӏамадеш зуда дӀаяхалуш яц иза маре яханчул тӀаьхьа. Цундела иза цхьа а шеко йоцуш, иза цунна ял эшам хуьлу аьлла хӀума ма дац цигахь. Муххале пайхамар, алейхиссалату вассалам, билггал хьадисаш хилча цунна, нагахь санна зудчо шайн дан дезаш долу пхи ламаз дахь, шайн цӀийнден иза муьтӀахь хилахь, тӀаккха шен бехке меттиг цо ларъяхь, шайн хӀусам цо ларъяхь, и зуда цунна хьайн лаьачу неӀаргахула ялсамане гӀо эр ду цуьнга аьлла. ТӀаккха хӀун оьшуш ду зудчунна? Масалан, хьо АллахӀ реза варе, масалан, муьлхха адам, бусулба стаг, хьекъал долуш волу стаг, тӀаккха иза цунна коьрта Ӏалашо хӀун хила езаш ю? АллахӀ реза вар хила езаш ю цунна Ӏалашо. АллахӀ реза вара ялсамане кхача. ТӀаккха зудчунна АллахӀ реза вара, иза шайн цӀийнда реза вар царна хуьлуш ду цунна. Цундела стеган йолу, хӀун цунах, стеган йолу обязанность чу, уьш шен йолу санна лела ца еза зуда. Къаьстина бусулба йиша, динах кхетам болуш йолу. Цхьа а шеко яц, дин Ӏамо деза, дина ма-хуьллу довза а деза. Делахь хьо, масалан, бусулба зуда, бусулба нана, иза хӀара уммат кхиош ерг ю иза. Уммат кхиадо цо, уммат даржадо цо, уммат совдоккху цо, тӀаккха дола до цо шайн доьзална, шайн доьзал ислам динехь кхиа а бо цо. Цундела шайн ницкъ кхочу барамехь шайн Ӏилма а Ӏамор ду цо, иштта шайн дика хила болу доьзал кхиор бу цо. Нагахь санна хьуна захала дохьуш тӀевеаний, нийса Ӏакъидат йолуш, хаза гӀиллакх долуш, ийман долуш стаг тӀевеанехь, цунна, нагахь санна хьан дог во и тӀелоцу стаг валахь, цунна и захала юхатохар иза мегар дац, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Если на одежде очень маленькая дырка, например, от сварки и тому подобное, она еле заметная. Но когда, например, нагибаешься и одежда растягивается, появляется кожа, аурат. Можно ли делать намаз в такой одежде? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь и бедар цхьа, и Ӏуьрга цхьа гуттар доккха дац цхьа. ТӀаккха юху иштта меттигашкахь Ӏеламнаха жоп лучу хенахь мула, Ӏадатангахьа, нехан Ӏадатангахьа ша и, масалан, бедар тӀехь даьлла долу Ӏуьрга цхьа доккха лоруш дацахьа, тӀаккха цуьнца ламаз дан мегар ду, валлаху аӀлам. Цхьа жиммала цунна и цӀока гучуялар хӀума а дац цигахь, валлаху аӀлам. Дика ду тӀаккха, вежарий, тахана кху тӀехь кхачам бо вай, хӀара эфир вай цхьа сахьт, ах сахьт сов хан яьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай Ӏилмангахь, иймангахь совдохийла. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.